Մեր Փրկչին պատուական անունով կ'ողջունեմ ձեզ, սիրելիներ, ուր որ ալ կը գտնուիք, որ քաղաքի մէջ, որ երկիրի մէջ եւ ինչպիսի վիճակներու մէջ ալ կը գտնուիք, կ'աղօթեմ, որ Աստուծոյ օրհնութիւնը հանգչի ձեր վրայ եւ ձեր սրտերը իր խաղաղութիւնով լեցնէ։ Աստուծոյ շնորհքով կը շարունակենք մեր սերտողութիւնը, զոր սկսած էինք Առաջին Կորնթացիս 12-րդ գլուխէն։ Ինչո՞ւ 12-րդ գլուխէն եւ ոչ սկիզբէն։ Որովհետեւ 12-րդ գլուխէն մինչեւ 14-րդ գլուխին մէջ առաքեալը կը շօշափէ պարգեւներու նիւթը, զոր Տէրը ոմանց կու տայ եկեղեցիին շինութեան համար։ Եւ քաջալերողներ եղան, որ այս նիւթին շուրջ խօսիմ։ Ճիշդ այս պատճառաւ սկսանք 12-րդ գլուխէն։ Եւ այսօր պիտի վերջացնենք 14-րդ գլուխին վերջին հատուածը սերտելով։ Պարգեւներուն նիւթը վերջին մի քանի տասնեակ տարիներուն կարգ մը քրիստոնեայ խմբակներու առաջնորդներուն ծայրահեղ գաղափարներու տէր դարձուցած է եւ անոնք սկսած են շեշտել անհասկնալի լեզուներ խօսիլը եւ բժշկութիւններու վրայով, կրկնելով շարունակ ըսելով՝ գրուած է խօսքը։ Մենք չորս ուրբաթներ պատմական ակնարկ մը նետեցինք անհասկնալի լեզուներու ծագման եւ տեսանք, թէ կռապաշտական ծագում ունի։ Պօղոս առաքեալ գոյութիւն ունեցող լեզուներու մասին կը խօսի։ Կրնաք այս ուղղութեամբ ետ երթալ եւ ձայնագրութիւնը մտիկ ընել։ Նաեւ Ղուկաս աւետարանիչ, երբ Պենտեկոստէի օրը կը նկարագրէ, գոյութիւն ունեցող լեզուներուն ցանկն ալ կը ներկայացնէ։ Ան որ ուզէ հասկնալ, պիտի հասկնայ, իսկ ան որ իր ենթահողէն ազդուած պիտի չուզէ հասկնալ, պիտի չհասկնայ, ինչ ապացոյցեր ալ ներկայացնես։ Եւ այս վիճակը ողբալի է։ Աւանդապաշտներ ու գաղափարապաշտներ այս վիճակի մատնուած են։ Անոնք չեն ուզեր հասկնալ, ճիշդ փարիսեցիներուն նման։ Այս դասակարգի պատկանողներ միայն վնաս կը հասցնեն, Աստուծոյ ողորմութեան կը յանձնենք այդպիսիները։ Առաքեալը 12-րդ գլուխէն մինչեւ 14-րդ գլուխներու մէջ կը ջանայ ոմանց խօսք հասկցնել, որ անոնք եկեղեցիին մէջ անհասկնալի լեզուներու երեւոյթը դադրեցնեն։ Անոր համար որոշեցի միայն այս երեք գլուխները սերտել։ Եւ այսօր պիտի շարունակենք 31-րդ համարէն սկսեալ, ուր առաքեալը կ'ըսէ. «Վասն զի ամէնդ ալ կրնաք մէկիկ-մէկիկ մարգարէանալ, որպէս զի ամէնն ալ սորվին ու ամէնն ալ մխիթարուին»։ Վասն զի ամէնդ ըսելով խօսքը մարգարէներուն կ'ուղղէ, ըսել կ'ուզէ, որ բոլորդ խօսելու առիթը պիտի ունենաք, ուստի մի աճապարէք։ Թերեւս եկեղեցին չորս խումբերու բաժնող՝ Պօղոսեան, Ապօղոսեան, Պետրոսեան եւ Քրիստոսեան առաջնորդները խօսողներ ունէին ու զիրար կը հրմշտկէին, թէ ով առաջ պիտի խօսիր։ Միգուցէ բոլորը միասին կը խօսէին։ Անոր համար առաքեալը կ'ըսէ՝ մէկիկ-մէկիկ, եւ դարձեալ կը յիշէ մարգարէին ըսած խօսքը, կ'ըսէ՝ ամէնն ալ սորվին ու ամէնն ալ մխիթարուին։ Այս է եկեղեցւոյ հաւաքոյթներուն նպատակը։ Հաւատացեալներ կը հաւաքուին, որպէս զի սորվին ու մխիթարուին։ Կարդանք 32 եւ 33 համարները։ Կ'ըսէ. «Եւ մարգարէներուն հոգիները մարգարէներուն հնազանդ են, վասն զի Աստուած խռովութեան Աստուած չէ, հապա խաղաղութեան, ինչպէս սուրբերուն բոլոր եկեղեցիներուն մէջ»։ Աստուած խռովութեան Աստուած չէ, հապա խաղաղութեան։ Այստեղ խաղաղութիւնը հասկնալու ենք իբրեւ կարգ ու կանոն եկեղեցիի մէջ։ Աստուած, տիեզերքի արարիչը ու մարդուն ստեղծիչը, կ'ուզէ տեսնել նաեւ իր եկեղեցիի մէջ կարգ ու կանոն եւ ոչ թէ ամէն մարդ իր ուզածը ընէ։ Պօղոս այս ճշմարտութիւնը հաստատելու համար կ'ըսէ. «Մարգարէներուն հոգիները մարգարէներուն հնազանդ են»։ Ան, որ ճշմարտապէս մարգարէութեան հոգին ունի, ուրիշ մարգարէի մը մէջ գործող ու զայն առաջնորդող հոգիին կը հնազանդի։ Ուստի, երկու ճշմարիտ մարգարէներ իրարու չեն հակառակիր, որովհետեւ երկուքին մէջ նոյն հոգին կը գործէ։ Նաեւ անոնց խօսքերը զիրար չեն հակասեր, որովհետեւ Սուրբ Հոգին երկուքին մէջ բնակելով, երկուքը կառավարելով համերաշխութիւն կը ստեղծէ։ Անոնք, որոնք շարունակ Սուրբ Հոգի կը հոլովեն, պէտք է համերաշխ ու իրարու չհակառակող ըլլան եւ ուսուցումնին զիրար չհակասեն։ Սակայն մենք ճիշդ հակառակը կը տեսնենք, եւ այս ապացոյց է, որ անոնք միայն կը խօսին Սուրբ Հոգի մասին եւ ոչ թէ անով լեցուած են, անկէ կը կառավարուին։ Ինչպէս սուրբերուն բոլոր եկեղեցիներուն մէջ խօսքը, կարծէք ըսել կ'ուզէ առաքեալը, որ սուրբերուն բոլոր եկեղեցիներուն մէջ խաղաղութիւն կը տիրէ, բացի ձերինէն։ Եւ եթէ բոլոր միւս եկեղեցիներուն ուղղուած նամակները սերտենք, պիտի նշմարենք, որ Կորինթոսի եկեղեցին յատուկ է իր ժխտական իմաստով եւ առաքեալը ամենաշատ յոգնեցնող եկեղեցին էր։ Անոր գործածած խօսքերն ու ոճերը կը հաստատեն այս ճշմարտութիւնը։ Սակայն փառք Աստուծոյ, առաքեալին աշխատանքը, յոգնութիւնը ապարդիւն չի մնաց եւ այս է էականը։ Անցնինք 34-րդ համարը, մինչեւ 37-ը կարդանք։ Առաքեալը կ'ըսէ. «Ձեր կիները եկեղեցիներուն մէջ լուռ կենան, վասն զի անոնց հրաման չկայ խօսելու, հապա հնազանդ ըլլալու, ինչպէս օրէնքն ալ կ'ըսէ։ Բայց եթէ բան մը սորվիլ կ'ուզեն, տունը իրենց այրերուն թող հարցնեն, քանզի կիներուն անվայել է եկեղեցիին մէջ խօսիլ։ Միթէ Աստուծոյ խօսքը ձեզմէ՞ ելաւ, կամ թէ միայն ձեզի հասա՞ւ։ Եթէ մէկը կը կարծէ թէ ինք մարգարէ է կամ հոգեւոր, թող հաստատ գիտնայ թէ ինչ որ ձեզի գրեցի, Տէրոջը պատուէրներն են»։ Ձեր կիները եկեղեցիի մէջ լուռ կենան։ Անոնց հրաման չկայ խօսելու արտայայտութիւնը մեզ կը տանի երեք եզրակացութիւններէ մէկուն յանգելու։ Առաջին, եթէ այս խօսքերը առաքեալին ծեծած նիւթին առնչութեամբ են, յստակ է թէ խօսքը որոնց կ'ուղղէ։ Խօսքը կ'ուղղէ գլուխը ածիլուած կիներուն, որոնք անհասկնալի լեզուներ կը խօսէին։ Թերեւս անոնք յաճախ կ'ուզէին խօսիլ։ Տէրը ինծի նոր յայտնութիւն մը տուաւ պատրուակով։ Երկրորդը, եթէ որպէս սկզբունք կը ներկայացնէ առաքեալը, որ կիները եկեղեցիին մէջ լուռ կենան, կը կրկնեմ, հոս խօսքը լուռ կենան, այդ կը հակասէ Աստուածաշունչին ողջամիտ վարդապետութեան։ Երրորդ, եթէ առաքեալին վերոյիշեալ խօսքերը բաղդատենք Տիմոթէոսի ուղղուած խօսքերուն հետ, որ կ'ըսէ. «Բայց կին մարդու հրաման չեմ տար սորվեցնելու», ոչ խօսելու լուռ կենայ, հապա սորվեցնելու, «ոչ ալ այր մարդուն իշխելու»։ Պարզ կը դառնայ, որ առաքեալը իր մտքին մէջ ունէր գլուխը ածիլուած կիները։ Տիմոթէոսի ուղղած նամակին մէջ սորվեցնելու մասին կը խօսի։ Այս ուղղութեամբ մենք Մեկնութիւն թուղթ առ Տիմոթէոսի գիրքը, լոյս տեսած է, այնպէս որ հոն տեղը կրնաք կարդալ անոնք, որոնք ունին, որովհետեւ ժամանակս չի ներեր դարձեալ խօսիլ այդ ուղղութեամբ։ Իսկ մեր մեկնած կամ հոս մեր սերտած հատուածի մէջ առաքեալին գործածած բառերը, ոճը ցոյց կու տան, թէ խօսքը կ'ուղղէ գլուխը ածիլուած կիներուն։ Ան կ'ըսէ. մէկ, լուռ կենան։ Երկու, հրաման չկայ խօսելու, ոչ թէ սորվեցնելու, խօսելու, լուռ կենան։ Երրորդ, հնազանդ ըլլան։ Չորրորդ, եթէ բան մը կ'ուզեն սորվիլ, իրենց այրերուն հարցնեն։ Հինգերորդ, անվայել է անոնց եկեղեցի մէջ խօսիլը, կը տեսնէք, միշտ խօսիլն է, ոչ թէ սորվեցնել։ Դարձեալ, միթէ Աստուծոյ խօսքը ձեզմէ՞ ելաւ, այս խօսքը յանդիմանական բնոյթ կը կրէ։ Եթէ մէկը կը կարծէ թէ ինք մարգարէ է, այս ալ եօթներորդ, առաքեալը ըսել կ'ուզէ. դուք ո՞վ էք, որ իմ քարոզած ու սորվեցուցած ճշմարտութիւններուն պիտի չհնազանդիք։ Միթէ Աստուծոյ խօսքը առաջին անգամ դո՞ւք սկսաք քարոզել։ Միթէ բոլոր եկեղեցիներուն մայրը դո՞ւք էք։ Աստուծոյ խօսքը ձեզմէ ելաւ, այդ կը նշանակէ։ Այս վերջին տարիներուն եւս ինքզինքնին մարգարէներ եւ մարգարէուհիներ ու հոգեւորներ հռչակողներուն թիւը քիչ չէ, սակայն անոնք կը կարծեն թէ այդպէս են, մարգարէ են, իսկութեան մէջ չեն, որովհետեւ Աստուծոյ խօսքին մէջ յայտնուած պայծառ ճշմարտութիւններուն չեն հնազանդիր, միեւնոյն ատեն կը հոլովեն թէ Սուրբ Հոգիով նոր յայտնութիւններ կը ստանան։ Կարդանք 38-րդ համարն ալ, հոն ալ առաքեալը կ'ըսէ. «Բայց եթէ մէկը տգէտ է, թող տգէտ ըլլայ»։ Ըսել կ'ուզէ, եթէ մէկը կ'ուզէ հնազանդիլ կամ ոչ այն ինչին, որ կ'ուսուցանեմ, ազատ է, սակայն անհնազանդները պէտք է գիտնան, որ գրածս Տէրոջը պատուէրներն են։ Յունարէնը կ'ըսէ. «Ան որ կ'անտեսէ սորվեցուցածս, թող անտեսէ»։ Պօղոս այն համոզումը ունէր, որ առաքելական ուսուցումները անտեսողը որոշած է տգէտ մնալ։ Ողբալի դիրքորոշում, որուն ականատես կը դառնանք այսօր եւս։ Մարդիկ չեն ուզեր ողջամիտ վարդապետութիւն լսել ու անոր հնազանդիլ։ Վերջին հատուածն ալ կարդանք եւ ասով վերջացնենք։ Կ'ըսէ առաքեալը. «Ուստի, եղբայրներ, մարգարէութիւն ընելու նախանձաւոր եղէք ու լեզուներ խօսիլն ալ մի արգիլէք, ոչ անհասկնալի լեզուներ, ոչ օտար լեզուներ, հապա գոյութիւն ունեցող լեզուներն ալ մի արգիլէք»։ Ըսել կ'ուզէ, երբ մէկը ձեր մէջ գայ, իր լեզուն դուք չէք հասկնար, ինքը թող աղօթէ իր լեզուով, որ ինք կը հասկնայ, որովհետեւ այդպէսով իր անձին շինութիւն պիտի ընէ, մի արգիլէք, կ'ըսէ։ Եւ ամէն բան վայելչութեամբ եւ կարգաւ թող ըլլայ։ Առաքեալը իր շօշափած նիւթին վերջ կը դնէ, կրկնելով թէ մարգարէութիւնը աղէկ է, քան թէ լեզուներ խօսիլը։ Եւ եթէ մէկը լեզուներ պիտի խօսի, մի արգիլէք, կ'ըսէ, թոյլ տուէք, թող խօսի։ Եւ եթէ թարգմանութիւն ըլլայ, պայմանը այդ է, թարգմանութիւն ըլլայ, որպէսզի եկեղեցին շինութիւն ստանայ, հասկնայ ան, որ իր հասկցած լեզուով կը խօսի եւ շուրջիները չեն հասկնար, ուստի թող թարգմանեն։ Պօղոս առաքեալ այս հարցը վերջնականապէս լուծեց, ուստի չհասկնալու կարիքը չկայ։ Եւ վերջին խօսքը կ'ըլլայ առաքեալին. «Ամէն բան վայելչութեամբ ու կարգաւ թող ըլլայ»։ 12-րդ գլուխէն մինչեւ 14-րդ գլուխներուն մէջ մեր սորվելիք գլխաւոր եւ էական երեք դասերը հետեւեալներն են։ Առաջին, սիրոյ ետեւէն ըլլալ եւ սիրով ապրիլ։ Երկրորդ, ծառայութեան նպատակը ուրիշներուն օգտակար դառնալն է եւ երրորդ, ամէն բան Աստուծոյ փառքին համար ըլլայ։ Այնպէս որ յաճախ ըսած եմ եւ դարձեալ պիտի կրկնեմ, Սուրբ Գիրքը չենք մեկներ, չենք սերտեր սուրճի գաւաթի նայող պարապ կիներու նման։ Սուրբ Գիրքը սուրճի գաւաթ չէ։ Սուրբ Գիրքը կը մեկնենք, կը սերտենք չորս բաներ նկատի առնելով, այլապէս պիտի մոլորինք։ Առաջինը, խօսքը որո՞ւ ըսուած է։ Երկրորդ, ինչո՞ւ ըսուած է։ Երրորդ, ինչպէսի պարագաներու տակ ըսուած է։ Իսկ չորրորդ, խնդրոյ առարկայ եղող նիւթին նկատմամբ ամբողջ Աստուածաշունչը ի՞նչ կ'ուսուցանէ։ Եթէ այս յիշեալ կէտերը նկատի չառնենք, հետեւանքը մոլորութիւն եւ ծայրահեղ վիճակներու մատնուիլ պիտի ըլլայ։ Թող Աստուծոյ շնորհքը ձեր բոլորին հետ ըլլայ։ Եթէ Տէրը կամի, գալ ուրբաթ պիտի սկսինք սերտել Առաջին Թեսաղոնիկեցւոց նամակը։ Այնպէս որ Աստուած ձեր մտքերը լուսաւորէ եւ ձեր հաւատքը շինէք առաքելական ողջամիտ վարդապետութեան վրայ։ Իր փառքին համար, ամէն։